Aywa, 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 sol, Si Ɛli sol. Ya, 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 aywa. Ad ken-nwali, ad ken-nwali, allez, tout le monde, allez, l'ambiance, la jeunesse. Lxaṭer-nwen, allez, tiɣratin a boss. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Ouais, ouais, ouais. Wallah, yallah. Ya Louisa, aywa, aywa, yallah, yallah. Aywa. Yallah, Dinamos. Tout le monde avec moi, tout le monde. Yallah. Ay zzɣel ǧnan d amxalaf, yefka-d ula d ḍwinu. Wa yerriɣ-as targa n waman, ma yeẓra-t wala ad yeḥlu. Yeḍleb Ṛebbi ɛzizen, ya la la la, ya leḥlu ulawen, ulawen. Ah, i lwerd yefsan, i lwerd yefsan. Menɣam ussan yelhan, ussan yelhan, aywa. Tiɣratin a tulawin. Fa, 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 fa. Aywa. Tanemmirt-nwen. Azul fell-am a Dehbiya, d kemm i Tayna Prod, d tameṭṭut-agi i yellan deffir n Tayna Prod. Acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ, amek tettiliḍ di tazwara? Lḥemdullah, labas, ça va. Di tazwara, ad m-d-iniɣ tanemmirt ɣef tmeɣriwin-agi i ɣ-d-theggaḍ akka, d tikkelt tis snat ara ɣ-d-texdem tameɣra di Québec. D acu ara d-tiniḍ ɣef l'ambiance n Québec, acu d-iteddun di Tayna Prod? Tayna Prod, donc, aql-aɣ nebda-d timeɣriwin di Québec, neẓra belli ttilint mliḥ di Montréal. Xuṣṣent mliḥ di Québec, pourtant tella la communauté dagi, llan Leqbayel aṭas. Notre première expérience akked Mass Bouchafa, on a dit que c'était bien. Ass-agi, c'est une belle réussite. Donc, le spectacle était extraordinaire, nos artistes extraordinaires. Donc, يعطيكم الصحة pour i medden-agi i d-yusan, et j'espère mazal les surprises ar zdat, et ils seront encore plus nombreux. Acu ara s-d-tiniḍ i sponsor i kem-iɛawnen di tmeɣra-agi? Les sponsors, ad sen-iniɣ, les sponsors, llan les sponsors i d-iɛawnen si Montréal. Ad sen-xedmeɣ un appel i les sponsors dagi di Québec, axaṭer les événements-nneɣ ma nxeddem di Québec, on a besoin de sponsors dagi di Québec. Donc, je leur fais appel, ad sen-iniɣ i les travailleurs autonomes, wigad, donc agents immobiliers, agents hypothécaires, wigad yesɛan tiḥuna, donc on a besoin de votre appui. Akken ad tkemmel Tayna Prod. Tayna Prod ur tezmir ad tkemmel weḥd-s, ur tezmir ara, donc, ad tavansi weḥd-s. Donc, neḥwaǧ-iken, neḥwaǧ-iken a les sponsors. Donc, contactez-nous, Tayna Prod sur Facebook. Ad ken-nettraǧu, et puis, même win yellan d lmusicien, win yellan, on a besoin de tout le monde akken ad tkemmel Tayna Prod. Win izemren ad d-yefk lḥaǧa i Tayna Production, ɛeslama-ines. Azul fell-ak a Waɛli Arezqi. Azul fell-awen. Amek tettiliḍ? Ah ben, aql-aɣ bien. Iban. Iban belli aql-aɣ bien. Amek acu ad d-tiniḍ i tmeɣra n wass-agi? Ass-agi, c'était la première fois que le public québécois ara k-yaɛu. C'était impressionnant, tɛeǧbeḍ-asen di rkul. Llan wid ur k-yessinen ara ass-nni, ass-agi, acu ad sen-tiniḍ? Bas, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen imi d-ruḥem s lketra, gerrzen tameɣra-agi-nni, après tout, parce que c'est le public i tgerrez akk tmeɣra-agi-nni, mliḥ, mliḥ. Ad sen-nini, voilà, i Tanina Production, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa pour l'organisation, tɛedda très, très, très bien. Le spectacle, nekkni ma iɛeddi, ulac lmacakil, ulac rkul, d winna i d ṣṣeḥ. Donc, tanemmirt i les musiciens akk iḥeḍren yid-neɣ, tanemmirt i l'équipe technique, voilà, en général rkul, kunwi yellan yid-neɣ. Donc, himini, donc, animatrice, voilà, yakk les artistes iḥeḍren yid-neɣ, ama d Amirouche, ama d Massi, ad sen-nini yakk tanemmirt, tanemmirt-nwen. Vraiment, tɛedda tmeɣra akken i tt-yebɣa wul. Et j'espère sɛeddan lweqt lɛali, yerna bon, ɛla ḥsab la réaction du public, donc sɛeddan lweqt lɛali. C'est un plaisir, donc on l'a partagé dagini sur scène, voilà. Merci. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci à vous. Tanemmirt-nwen. Merci, merci. Quelle ambiance. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ça fait plaisir. Tanemmirt imi d-terzam ass-agi ɣur-neɣ, ansuf yes-wen. S yisem n Tanina Prod, ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi d-tusam ɣer tmeɣra-nneɣ tis snat i awen-d-nhegga. Ur nettɛeṭṭil ara ass-agi fell-awen, akken teẓram tamezwarut niwi-d Massa Bucafa. Tikkelt-agi niwi-yawen-d Rezqi Waɛli, Ɛmiruc akked Massi. Ɛetman à la batterie. Yidir Muḥya à la basse. Saïd ɣer banjo. Akked Takfarinas ɣer dderbuka. Amek ihi? Tḥarem ad d-yas Massi neɣ mazal? Ur yeqqar ara awen-d-sleɣ mliḥ, ma ur d-yettali ara. Drus, drus. Ṣṣeb, ṣṣeb. Ay teqqarem akk yas ad iruḥ, ɛeggeḍ, ɛeggeḍ, aql-aɣ awen-d-sleɣ. Ad neǧǧ imusisyen ad heggin akk iman-nsen. Ad d-hedreɣ cwiṭ ɣef Massi, tessnem neɣ ur tessinem ara Massi? Acu teẓram fell-as? Ad d-yas neɣ ad terjum ciṭuḥ? Xlaṣ ihi, ɛegḍet. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen merra. Azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen. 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 Ay arrac n Tizi Wezzu, Tamazɣa deg uẓar. Ad nerreẓ wala neknu, ad yeḍru uxeṣṣar. Ar zdat ara nelḥu, ulac awexxer. Ma tebɣa Naɛima ad tehder fell-aneɣ. On y va, on y va. Tout le monde. Lawen a leḥbab. Tout le monde. Azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen, azul, azul fell-awen a leḥbab, azul fell-awen akka. Azul fell-am a tuzyint. Azul. Amek tettiliḍ? Ça va. Amek i teɛǧeb-am tmeɣra-agi? Teɛǧeb-aneɣ mliḥ mliḥ. Acu ara d-tiniḍ i Tanina Prod, nitni i ɣ-d-iheggan ass am wagi? Igerrez wayen akka ara xedmen. Aṭas, aṭas. Nefṛeḥ awufan akka i ɣ-d-tawim ar dagi Québec, parce que nezga netxeyyaq, nebɣa ad nekkes lxiq. Azul fell-am. Azul, isem-iw Calliope, je suis d'origine grecque. C'est pas la première fois que j'assiste à une fête kabyle. J'ai connu des amis qui m'ont présenté la culture, puis j'ai vraiment aimé. Et j'ai adoré la fête d'aujourd'hui. Merci beaucoup. Abrid ad nebdu ɣer Tizi Wezzu, ad megreɣ aytma, ad nerfed asefru. Abrid ad nebdu ɣer Tizi Wezzu, ad megreɣ aytma, ad nerfed asefru. Aɛwin-nneɣ s taqbaylit i wid ur tt-necnu, ffɣen i ddunit-nneɣ, leḥsab yettu. Eh, ya la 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 la, ya la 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 la, oh, ya la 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 la, i warrac imaziɣen. Ya la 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 la, ya la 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 la, oh, ya la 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 la. Nekk d mmi-s imaziɣen, aha, yalla, yalla, Rriyas, Ahna, Ḥusin, aha, yalla. Ay Tizi d Bǧaya yella waẓer gar-asen, aɛdaw mi yezzer ufa yecɛel ccwal gar-asen. Ay Tizi d Bǧaya yella waẓer gar-asen, aɛdaw mi yezzer ufa yecɛel ccwal gar-asen. Ay nɣumt JSK, arzuɣ yes-sen, Bumerdas akked Bwira yebda uɛdaw mlalen. Ah, ya la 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 la, ya la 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 la, ah, ya la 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 la, i warrac imaziɣen. Ya la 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 la, ya la la la. Tout le monde, allez. Ah, ya la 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 la. Nekk d mmi-s imaziɣen. Azul fell-ak a Massi. Azul fell-am, lɛeslama-nwen. Bell Media TV, lɛeslama-nwen merra. Tazwara, ad k-d-iniɣ tanemmirt imi d-terziḍ ass-agi ar ɣur-neɣ, ɣer Québec. Tikkelt tamezwarut-inek? Eh ben, grâce à Tanina Prod, bien sûr, que aujourd'hui, aql-in dagi yid-wen merra, nesɛedda lewqat yelhan mliḥ mliḥ, lewqat igerrzen mliḥ mliḥ. Ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ tikkelt tamezwarut bac ur tettili wara tikkelt taneggarut. Donc, rziɣ-d normal amek i rezzuɣ partout dans le monde. D acu le plus important, rziɣ-d seg wul yeṣfan am aman s leḥrara d ccuq d rrɛud d zzbib. Tanemmirt-ik, le spectacle-inek il était impressionnant, le public tɛeǧbeḍ-asen. Acu-t wawal ara tiniḍ i le public-inek? Alors, d acu ara sen-iniɣ i le public-inu? Nnan-d kullec nutni dɣa. Ur d-ǧǧin ara tura d acu ara d-iniɣ. Je suis vraiment impressionné par le public. Tanemmirt tameqqrant akk merra i twaculin, i les jeunes i yellan i d-iḥḍren ɣer tmeɣra-agi, parce que chaque, d'ailleurs, j'ai tracé, c'est simple, j'ai tracé un programme et j'arrivais pas à suivre mon programme. C'était eux, d nutni i yextaren akk tuɣac n Massi ara ɣenniɣ, et j'ai fait plaisir. Tagi i mu qqaren la réussite, c'est grâce à ce beau public. Ad sen-iniɣ Massi dima yid-wen. Ihya, iha, ihya, iha, ihya, iha, ihya, iha. Zidwa, si, si, zidwa. Rita, C'est toi, c'est toi, c'est toi. Akken a Ḥusin a bébé. Aywa. Rreba. Aywa. Aywa. Rriyas, Rriyas. Oh, quelle ambiance! Ɛidem ur qefleɣ beṭṭu, ur qefleɣ beṭṭu, kemmi d ddwa ḥellu. Ɛidem ur qefleɣ beṭṭu, kemmi d ddwa ḥellu. Iṣar-im ur irekku, ur irekku, kemmi d ccṛab leḥlu, aywa, aywa. Ẓar-im ur irekku, ur irekku, kemmi d ccṛab leḥlu, aywa, aywa. Ini-d a tin ḥemmleɣ, fell-am ur zmireɣ ad ṣebreɣ. Ini-d a tin ḥemmleɣ, siwa d kemm ay ɛecqeɣ, siwa d kemm ay ɛecqeɣ. Akken a Ḥusin, aha! Yalla, Rriyas, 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 Rriyas. Ɛiwed-as a Ḥusin. Azul fell-ak a Yidir. Azul. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ. Neɛya cwiya, mais ça s'est bien passé. Une très très belle soirée. Yeɛya axaṭer il fait partie des musiciens, netta i yellan ɣer la basse. Amek i tufiḍ tameɣra n wass-a? Amek i tufiḍ le public n Québec? Tameɣra-agi tɛedda ack-itt, ça s'est très bien passé. Le public, c'est un public formidable. Leqbayel anda ma llan, que ça soit à Québec, neɣ New York, neɣ Montréal, c'est les mêmes. Un très très beau public. Nessaram ad nesɛeddi encore lewqat nniḍen dagi ɣur-wen. Amek i d-tufam tameɣra-agi? D acu ad d-tinim i Tanina Prod i ɣ-d-iheggan ass-agi? Wallah, c'est un bon travail, c'est plus magnifique. Yelha, c'est un bon travail, ncallah, nettmenni diɣen akk ad d-asen aṭas n Leqbayel, mačči ḥaca annect-agi, ma xaṭer ur nesɛi ara 250 neɣ 200 dagi n Leqbayel dagi di Québec. Alors, nettmenni la prochaine fois, akkagi, niɣ ad d-asen aṭas. Tanemmirt-ik. D acu awen-d-iniɣ nekkini, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, nekkni ad neddu yid-wen. D lḥaǧa lɛali txeddmem dagi, atan ternam-aɣ-d, tewwim-aɣ-d cwiya lḥuman ar taṣmuḍ-agi nesɛa Québec. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Malgré neẓra belli lḥaǧa iweɛren pour organiser des spectacles akkagi, mais yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, nekkni aql-aɣ yid-wen. Siwlet-aɣ-d kan, aql-aɣ nettas-d, wa d-nas tikkelt nniḍen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yallah a Ḥusin, aha. Allez, afus, tout le monde, afus, afus, fort. argaz. Arju, arju, arju. Attendez, attendez, attendez. Zeɛma, ça veut dire quoi? Taɣect-agi ur tḥeffḍem ḥaca ḥala i argaz i yettawi waḍu. Zeɛma i wacu? Kullec, kullec, kullec yedda. Ḥala i argaz i yettawi waḍu. Ḥala i argaz i yettawi waḍu. I yettawi waḍu. Ḥubbeɣ-kem beṣṣaḥ, lḥubb-im d asafu. Ur d aman kif ṣṣber, la iḥekku. Akka! Yalla, di lxaṭer yemma Dehbiya! Aywa, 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 aywa! Akken Ɛmiruc a mimmi! Azul fell-ak a Hani Zahir, ansuf yes-k ɣer temdint n Québec. Kečč ass-agi d sponsor n Tanina Prod. Acu aɣ-d-tiniḍ ɣef tmeɣra n wass-a? Azul fell-awen, tanemmirt-nwen imi tesqeblem s wudem yelhan di Québec. C'est la première fois anda s yisem-iw, s yisem n Ṣumam Assurance i d-rziɣ ar temdint n Québec. Yeɛni bac akken ad iliɣ d amɛawen di tmeɣra-yini n Massi akked Arezqi akked Ɛmiruc. S lferḥ d ameqqran i sɛeddaɣ tiwnitin yid-wen. Je remercie Tanina Production i ɣ-ifkan tawnit-ayini. S-nini tanemmirt tameqqrant i le public i d-iruḥen, le public ackit. Tanemmirt-nwen i kunwi i d-iqedcen i tmeɣra-yini, imi d tameɣra i iɛeddan akken iwata lḥal. Aql-aɣ yid-wen, Ṣumam Assurance, ad wen-teqqar i kra win izedɣen di temdint n Québec, aql-aɣ s idis-nwen, ayen tuḥwaǧem, ayen i yeɛnan les assurances, ama tikeryas, ama d ixxamen, ama d ayen yeɛnan iqerruyen-nwen, neɣ d tirzaf, win i d-irezfen ar ɣur-wen, neɣ d les étudiants ma usan-d ar tmurt n Kanada. Ayen tuḥwaǧem aql-aɣ yid-wen, ama d-ifka afus n lemɛawna, ama d le conseil, ama d tamusni-nneɣ deg uḥric les assurances. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak. Azul. Amek tettiliḍ? Wallah, ça va, alḥemdulillah, cwiya, cwiya, kunwi ça va? Aql-aɣ, tanemmirt-ik. Amek i d-tufiḍ tameɣra-agi? Teɛǧeb-ak-d? Amek i d-tufiḍ? Ah, ça fait plaisir, ce genre d'initiative, akka d-nejmeɛ la communauté, ça fait vraiment plaisir de voir le monde, l'ambiance, ça fait plaisir. Azul fell-ak a Ɛmiruc. Azul fell-am a Yasmin. Amek tettiliḍ? Aql-aɣ très bien. Akken teẓram, Ɛmiruc d acennay-nneɣ, ass-agi yecna di tmeɣra-agi. Acu ara d-tiniḍ i Tanina Prod, acu ara d-tiniḍ i le public yellan iḥeḍren ass-agi? Le public ass-agi igerrez vraiment, igerrez mliḥ. Iruḥ-d s waṭas, ḥman idammen-nsen, tu vois. Iɛedda-d win Arezqi Waɛli, il a fait une bonne prestation. Diɣen Massi, diɣen ixdem-itt Massi, twalam le gala, tfehmeḍ-iyi-d, y a la tugniwin, tfehmeḍ-iyi-d, y a des images, y a des vidéos, y a beaucoup de, twalam spectacle. Ackit. Igerrez. Tulawin d warrac, lbedd swayes ifassen, lbedd swayes ifassen. Ilaq ad tessnem lɛerc, taɣrat tura d lawan, taɣrat tura d lawan. Yessaru ameccac ɣer lqas, tameɣra tedderwec xas nefs. Yessaru ameccac ɣer lqas, tameɣra tedderwec yehwa-yas. Azul fell-am a taddart, d wi d-yusan ad ɣ-iẓer, d wi d-yusan ad ɣ-iẓer. Ugur ɣer tefreǧet, lqendurt n Ṭaher, lqendurt n Ṭaher. Yes lḥar n ssher, neɣni s dderbuka d giṭar ad tezwi. S lḥar n ssher, neɣni s dderbuka d giṭar ad tezwi. Tecɛel di lḥara. Ay ṣuḍen lferḥ iḥuza-d merra. Seg-neɣ yekkes lqerḥ, tecɛel di lḥara. Tekker mmi-s n lǧil, nnuba-s wi tmura. Ass-nsi n lɛid, lferḥ-ik ma n tasa. Tekker mmi-s n lǧil, nnuba-s wi tmura. Ass-nsi n lɛid, lferḥ-ik ma n tasa. Azul fell-am a tuzyint, amek tettiliḍ? Azul, ça va, kemm? Ça va. Teɛǧeb-am tmeɣra-agi ass-a? Oui, vraiment, c'est très bien, il y a de l'ambiance, tout le monde est content. Azul fell-ak. Azul fell-awen, labas, ur ken-yuɣ wara akk, taɛnit? Labas, azul fell-ak. Wallah, labas, lḥemdullah. Amek i teɛǧeb-ak tmeɣra-agi? D tikkelt tamezwarut i d-taseḍ ɣer tmeɣra n Kabyle? D tamezwarut-iw, wallah, ça fait plaisir, akk d-afeḍ akk akka tnejmaɛ-d akk tmurt ass-a d way turew, akk, wallah, lḥemdullah, ça fait grand, grand plaisir. Tanemmirt-ik. Acu as-tiniḍ i Taninna Prod i ɣ-d-iheggan ass-agi, i ɣ-d-iheggan tameɣra-agi? As-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wallah, lxedma, lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ. Ncallah, xir n wakki daɣen akka ar zdat, ncallah, chaque jour ad tili tmeɣra, ncallah, kullec ad yili bien. Ben Xellaḍ, Remḍan Cahed, Arezqi Ḥemza, yax. Yak d kečč, d ayen igerrez. Acu ad d-tinim i tmeɣra-agi? Ça a été très, très, très bien. Nefreḥ aṭas. Yeɛǧeb-awen lḥal? Bien. Il y a de l'ambiance. Tgerrez. Tanemmirt-nwen. Ihi tura ad d-yas Ɛmiruc ad wen-d-yefk arrazen-nwen. Afus i Ɛmiruc ad d-yas ad sen-d-yefk arrazen-nsen. Azwir seg kečči. Arraz amezwaru, c'est une carte cadeau au restaurant Aux Deux Violons. Merci, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Arraz wis sin akked wis tlata. Arraz wis sin akked wis tlata, c'est deux paires de billets Ǧaɛfar Ayt Mengellat le 8 février. Di Montréal, mačči dagi di Québec, di Montréal. Rnu-yas wagi. Je remercie Bell Media, je remercie Lḥusin en personne qui s'est déplacé de Montréal ar Québec. Lḥusin d aqcic d abaḥan, ixeddem ɣef teqbaylit, il travaille vraiment sérieusement, tfehmeḍ-iyi-d? Nekk Lḥusin, je l'adore, tfehmeḍ-iyi-d, ḥemmleɣ-t. Tanemmirt-nwen. Vous chantez avec nous, s'il vous plaît. Yid-sen xas ur zewǧeɣ.